Naalakkersuisooqatigiinnut tunuliaqutaalluni Kommuneqarfik Sermersuup kommuninut allanut 45 million koruuninik akiliinerunissaa marlunngormat akuersissutigaa. Taasinerit peqqissimissutigaajuk? Det gør jeg faktisk. Det gør jeg. Jeg har ikke sovet godt efterfølgende. Tassa taamaappoq. Tassa pereernerata kingorna unnuk taanna sinilluarsimanngilanga. 2015-imut Inatsisartut aningaasanut inatsisigigallagassaannut allannguutit marlunngormat taasissutigineqarnerani amerlanerussuteqartunik akuersissutigineqarpoq. Taamaalilluni KANUKOKA aqqutigalugu kommunit naligiissaarinerugallartussamut Inatsisartunut inassuteqaataat aamma akuersissutigineqarpoq. Kommuneqarfik Sermersooq 45 million koruuninik pilliuteqartussanngortillugu. Og jeg stod jo oppe i salen, må tage den anden kasket på som inatsisartumedlem. Inatsisartut inersuaanni Inatsisartunut ilaasortatut kommunit akornanni talimmassaagallarnissamut atatillugu taasitinneqarpunga. Massakkullu taama iliorsimanera uggoraara. Kommunerisara illersorlugu taasinngiinnarsimasussaagaluarama. Fordi jeg er jo nødt til også at forsvare min kommune. Kommuneqarfik Sermersuup kommuninut allanut pilliutissai pillugit borgmesteri ippassaq oqaaseqartinniaraluarparput. Kommunini pilliuteqarnerpaalersussanngortoq qularnanngitsumillu akuersaanngitsoq Kommuneqarfik Sermersuup borgmesteria Asii Chemnitz Narup qamaniittoq oqaaseqartinniaraluaratsigu ataatsimiikkami piffissaqannginnerarpoq. Ullumilu. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Asii Chemnitz Narup ullumi aamma apersorusussimagaluarparput piffissaqaranili nalunaarpoq. Uagut una aamma siunnersuut tapersersorparput. Justus Hansenimulli borgmesteri ippassaq piffissaqarsimavoq. Inatsisartunilu taasisimanera pillugu borgmesterimit annuffigitissimanersoq Justus Hansen aperaarput. Var hun sur? Det var hun ikke. Asii Chemnitz Narup, hun er en meget stolt dame og arbejder meget hårdt. Naamik, arnaq nakimaartuuvoq. Kommunilu sullinniarlugu annertuumik suliaqartuulluni. Nalunngilaalu politikkimi sulineq qanoq ittuunersoq. Kisianni soorunami oqarfigaara uani pisut ilinniarfigisimallugu.